Buda may pandesal. Di nagkaroon muna kami, kaya nahaloy sa programa ta. Grabe yung rason mo kung ano-ano na naman. Kung ano-ano na naman yung rason mo yan aga. Pasensya na kamuta. Naghihingal nga na ako ta. Ano ini? Mapigduman akong madali. Napakalugod sukan ko. Pero makabot ko rin sa DCGB. Sabi kan sa muyang piloto, si Boy Mata, o niya sir, may bihon. Ay nalbuta ko rin tabi yan sa may kon mo, yan sa may sayo, takita mo sa ng tabo digdi, ha? May bihon niya digdi. Ano may nako? Yan bihon baga, paboritohon ko, ano ka iyan ta. May bihon na, may pandesal pa. Sana all. O sana. May bihon na, may pandesal pa. O di nagkaraon kami. O saka. Ano nangyari? Hindi, alangan man na magkaom ka, nagka-programa ka, di ba? O di. Sisay nga niya ako nagpadara, sabi ni Boy, anonymous da nga niya, pero ngayon sir, namit bidan ko. Pero ngayon sir, namit bidan ko, anonymous niya sir, pero ngayon namit bidan ko talaga. O di nga niya ako, bidbidan ko ngayon sir, so nagdara, kasi ata midbidan ko ngayon, sabi nga sir sa ko ngayon, anonymous. Pero ngayon sir, tawagin mo ngayon sir na, ano yan, ano ini, anonymous nga sir. Pero ngayon sir, mid ko nga ito sir. Uyog-uyog, pigahanap na pala ako, hayin ka na ngayon po, nailing mo na. Nagkaraon kami ngunyan aga. Sige na. Tabi, nagkaraon kami ngunyan aga. The best, ha? The best, tabi. Sabi ko kay Kwan, kay, ano ini, sabi ko kay, ano ini, sabi ko kay, ano ini, sabi ko kay Boy, midbid mo nga. Iyo ngayon, sir, midbid ko. Tawagin ngayon natin, sir, sa pangalan na Chito. Uyog-uyogon mo, the best talaga ang Pasko. Dapat talaga Pasko. Okay, sandali. Mga tugang, may nag-text, madali lang, oh. Tama nga ya po yan, ang pigibo mo ta, analytical baga na magkaon kang, nagtataram ka, at ayo na nga ni, Kaya kinaraon may nga tabi, Noel, pagkakaraon may, pagkakaon sa kana siyempre ulugi ni si Lowen sa wala siya rin sa DCGB di siya makanamit. Okay, o sige po mga tugang ramontan, mga dagdag na report. Uy, salamat ngunyan taday po nag-uran, day po nag-uran adi. Pasalamat kita ta no more rains in the morning tabi ngunyan di po sa tuya na palibot pero taon aramon tamang giraray mga tugang an kamugtakan kam panahon hali po dyan mga tugang sa Pag-asa DOST Pag-asa DOST ngunyan pungal daw na ini mga tugang nin Webes Petsa 22 na 22 kan bulan po na Disyembre. Bakit itong lumabas? Sandali lang bakit itong lumabas? Dapat hindi itong lumabas. Ito dapat ang lalabas. Lowens Barcena po nasa linya. Good morning, Lowens. Good morning, Tabi VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag pang bareta, 4 na lalaki na may mga pinagsasabing may atraso sa ley. Ang nasa kotingon yan kan Legazpi City Police matapos i-implementar ang duwang mandamiento di aresto kontra sa mga ini digdi sa syudad kan Legazpi. Basado sa police record digdi kan Legazpi City Police, enot ang mga nagka-arestar 3 persona sa Zone 5 Barangay Bitano, Legazpi City. Iyo ang magpararientres na sinda Armando Talde Tripulca, 56 anyos, may agoma. Ariel Santillan Tripulca, 22 anyos, soltero. Asin Reggie Boy Santillan Tripulca, 29 anyos, soltero, na parehong residente kan nasambitan ng lugar. Sa pinagkasarong elementos kan mga otoridad,
nagpaluwas din mandamiento de arresto kan Disyembre 13, 2022 ang korte sa krimen nin murder kontra digdi na may 72,000 pesos na piyansa para sa indang para mientras na libertad. Mientras tanto, sarukma na soltero na 36 anyos na taga Puruktos kan Barangay Mata Nagligas City man ang inarestar kan kapulisan kaso hapon matapos na magkaigwa inining kaso sa pagpipinilyo o acts of lasciviousness na ini pinangaranan para sa proteksyon kan pinag-aaligar na biktima kaini alagad ini taga Purukdos kan Barangay Mata Nagligas City. Ini inarestar kan mga elementos kan pinagkasarong elementos kan otoridad. Pagkatapos naman na magpaluwas din mandamiento de aresto ang korte kan nakalihis na Disyembre 20, 2022 dahilan sa kaso nin acts of lasciviousness na may piyansang 36,000 pesos para sa iyang paramientras na libertad. Ang arestadong persona, presentang niya na nasa kustodiya, dangan sa tulong personang nainot na naarestar sa Legazpi City Police para sa formal na disposisyon. Mantang pinag-aasikaso na ang pagkakaso o kaya pinag-aasikaso na ang inquest proceedings sa mga ini, kundi ini makatao ning piyansa. Yan tabi, BP, ang mainit na istorya alidigdi mismo sa Legazpi City Police. Ako po si LBB. Salamat, Lowen, sa report. 5:30 na, pangatugang sa DCGB asin sa bilog na Pilipinas. Newspaper front page, enot sa morning hirit. Newspaper front page, enot sa morning hirit. Manager Mar de la Cruz, mga tugang nasa linya. Good morning, Paring Mar. Yes, good morning, BP. Good morning sa mga tagbantabay. Headlines ko niya na pagkaaga. Transport Group ng apudan sa LTFRB may kinaraman sa pamasahe sa mga pampasahirong lunadan. Singil sa pamasahe sa mga bus sa PTEX. Maigot na pigmonitor ko niyan na nagdagsa ang mga pasahero. MIA ng apudan sa airline operators kasunod ka naging aberya sa mga bagay sa NAIA 3. Sobra 2.9 million na airport passengers bigla uman na maruso ngunya na holiday season sigun sa kahap. Mientras tantong border restriction ng Pilipinas day kay puhan nahigpitan sigun kay Dr. Sulante. Nagkapir ang mga probisyon sa 2023 national budget pig-veto ni Presidente Bongbong Marcos. Mga na-veto na probisyon ni Presidente Marcos sa 2023 budget valid sigun sa oposisyon. Bureau of Customs pinatanidan ang publiko kontra sa lab scam ngunya na panahon ng Pasko asin bagong taon. Masalangkaw na official campaign posibleng impulto sa pagkawara ka nagkapirang parabulang. Presidente Bongbong Marcos ipinag-ordena ng importasyon kan 65,000 metric tons na asukar. Mga empleyado kan DepEd makakaresibin ng 15,000 na Service Recognition Incentive o SRI. Sa sarupang headline, broadband ng masa program ipoporsigir ni Presidente Bongbong Marcos sa bagikan DICT. Yan dito mga headlines kanya na pagkaaga at dyan kang PYC Enterprises. Hanap mo sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio dyan sa Orside, Legazpi City. Basta radyo, PYC nyo yan, 24/7 konektado kung maski daing load. From Santo Domingo Broadcasting Center, ni po si Mardila. Good morning! Newspaper front page, enot sa morning hirit. Newspaper front page, enot sa morning hirit. Salamat, Paring Mar, sa mga headlines kan mga drakulang bareta ngunya na pag-aga. Dito po sa satuyang programa ang Morning Hirit, sandali lang Padingal at saka Joshua. Tawagan muna natin ang Pag-asa DOST sa kabugtakan po kan panahon. Tangani po na perfect ang morning natin. Aram tatabi ang sitwasyon kan panahon. Ngunyan, mga tugang na Webes 22 ano, ha? Pasko na, ha? Kumusta sa mga bonus nindo? Buda 13th month pay. Morning, BP Henry. Good morning, amigong Jaime Marinaga. So, marahin na aga mo po. Yes. Nagbonus na pare. Ay, sa muya. Kang Haloy na. first week ay ito kang December. Haloy na pala na, no? Okay. Napus na po nga ni. Napos na. Tapos.
Okay, sige migo. Onder katabi sa tuyang programa. Ngunyan pong aldaw. Go ahead, tabi sa forecast. Opo, marahay na aga po sa satuyang mga paraan tabay para po sa update sa kamugtakan ng satuyang panahon. Yung nga ni itong LPA na pigmomonitor sa laog kang Philippine Area of Responsibility kaso bagong alas 3 ng aga na nakaranta ang sentro kaini sa distansyang 215 east-northeast kang hinatuan sa Surigao del Sur. So ano yan po siya sa bandang Mindanao or pagka binasihan ka so Legazpi nasa 624 kilometer southeast kang Legazpi City, Albay. Samantalang ining northeast monsoon padagos man na nakakaapektar digdi po sa tuya sa Luzon. Dahil nga ni kaining mga weather system na ini asahan niya to digdi sa Kabikolan ang pagkakaidwak di mapanganuro na kalangitan asin kalat-kalat na mga pagkuran kung minsan may kaibanan niya na pagpilat pagdagundul. Ang sa tuyang Duros mag-aari sa norte tagkod sa norte Sirangan asin ng mga baybayin pang dagat pang Kabikolan magiging moderato tagkod sa napakaalon. By the way, igwa po kitang nakataas na gale warning dito po sa kadagatan kang Camarines Norte asin na Camarines Sur maging dito po sa probinsya kang Catanduanes gustong sabihin magiging maalon sagkod sa napakaalon ng satuyang kadagatan dyan na pwedeng umabot 2.8 hanggang 5 meters ang taas ng mga alon kaya medyo delikado ito lalong-lalo na sa mga naggamit sa radis ng nasasakyang pandagat. Ang agwat ng temperatura na linalauman niya to sa ilog na Kabikolan mapuon yan 24 tundong 30 grados centigrado. Ang satuyang sunrise 6:03 AM asin ang satuyang sunset 5:24 PM. Kaya lamang po ang update para sa kamugtakan gan sa tuyang panahon halit to digdi sa Pag-asa DOS Legazpi. Ako po si Jaime Morales, Manghay na Aga. Hello migo. May chance na maging bagyo itong so low pressure na pigsabi mo ka sa bago? Sa ngunyan po, hababa man ang tensya na maging sarong bagyo. Ay, salamat. Pero padagos na po yung tigmo-monitor. Iyo. Ano, pero madara ini ki epekto sa Bicol sa maabot na daw bago mag New Year? So, trust po ka ini so purong paktik ang LPA. Iyo po ang madara ki pag-oran digdi po sa Bicol region. Actually, sa aga, tundo sa pitsa 25, dinalauman niya to na medyo maurang ay pangyayari. Oh, maura ng Pasko tano sa Bicol region. Yes po. Oh, o di ano ini? Sana sa bagay paborman sa mga daing pangregalo mo niyan para lalakaw. Tama. Okay. Sige, salamat tabi, Jim. Mabuhay ka mo dyan sa Pag-asa. Welcome po, Elma Balster. Yes, thank you so much. Mga tugang, iyan po Pasalamat kita at day po mga tugang day daw malabo pa ang chance na ma-develop mga tugang bilang sarong bagyo. Mga tugang ito tabi na maraot na panahon na pinagmumonitor sa ngunyan kan Pag-asa DOST na salong low pressure area. Alright. Diba kita kay Paringal Armario sa report. Good morning, Paringal. Yes, Merry Christmas na ng God pati. Disyembre 22, inian aldaw baga ni Congressman Iyo. Rodel Batocabe. Iyo mananggad. Ikaperang taon na. Apat. Teko na kuangkon recall kung pirang taon na. Paapat na palima. Pero, mga rugayan. I don't know. Pero, dahil pang justice. Until now, dahil param kung ano talaga nangyari, ano? Si Sed talaga ang sa likod o kung ano talaga nangyari kaya na panggagadan kay Kong Rodel. Ipangadji na sana. Iyo ano, Disyembre 22 mananggat. Tanda ko ito, nasa Manila ako ito. Ko nang ganinita. Ako baga sulti mong nag-interview sa iya. Iyo. Kumusta na daw so kaso niya, no? Dahil nakitang update Bago nasa Manila ini. Manila, no? Dawa? Manila na nasa Manila baga so kaso kay ni. Sa Manila.
Ay napa. Sige. Anyway, kuno okay. ako na. Sige daw text ko daw si ngayon ni si Attorney Justin. Justin. Kung kumusta so developing kan kaso after perang halawig na apat 4 to 5 years na, di ba? Yeah. Mhm. Okay, sige, pre. Informasyon pare mas aktibong intelligence work man ngunyan. An pigtututukan kan mga pulis bagin kan militar laban sa mga katugangan taman ng mga rebelding New People's Army. Ini kasunod kan pagkagadana kan sa indang founder na si Joma Sison sa Netherlands dahil sa helang asin kagurangan naman ni Joma. Siring man an standing order kan mga rebelde na magkondusir ng mga opensiba laban sa gobyerno. Mientras na ang gobyerno dahil manin na pigdeklarang ceasefire o niya na kapaskuhan asin bagong taon. Dahil nagkitiwala ang PNP asin militar sa sitwasyon ngunyan sa ibong yan kan mga kaurugmahan sa pag-celebrar kan kapaskuhan asin bagong taon. Kaya ingat man garay ang mga tropa kan gobyerno. Yaon ang saindang intelligence works sa mga barangay na pigutubudan yaon pamanggiraray ang presensya kan mga katugangan taman na rebelde. Kung igwaman in mga maraot na plano ang mga rebelde dahil sa order na opensiba laban sa gobyerno, ang tropa man kan gobyerno talagang yan man ang piginguwa, lalo na ang PNP as militar na dain ang mangyari, lalong-lalo na ngunyan na kapaskuhan asin bagong taon. Mhm. Yan ang pagkaraskan mga informasyon. Digdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat paringal sa report Haliporsan sa luwas. Okay, mientras tanto, dumang kita kay Josh Babino. Dagdag mga tugang na sitwasyon diyan po sa Daraga Albay. Ha? Okay, alamin natin ang mga balita. Amin Joshua. Yes, good morning sa BGP, good morning sa mga paraan tabay, sa mga dagdag pang balita, tanganing siguruhon na ligtas asin iwas paputok ngunya na Pasko asin bagong taon. 100% nang nakahanda ang bilog na puwersa, personnel asin ekipahes kan Daraga Bureau of Fire Protection sa paginot kan sa indang Municipal Fire Marshal si Senior Inspector Melvin Tanyo. Sa naging pakikipag-olay kan DCGB News sa tagapagtaram kan nasabing opisina si Senior Fire Officer 1 Kenneth Nieva, sinabi kaini na naka-standby sinda anuman na oras at handa para marikas na magresponde sa anuman na emerhensya. Alagad mas matay kung wara nin re-respondihan na kung sasabayan kan pag-iingat kan mga tao, lalo na ang paglikay sa paggamit ng mga paputok asin paglikay sa paggamit ng mga substandard na mga dekuryenteng dekorasyon. Siring sa Christmas lights na iyo ang kadalasan rason ng mga aksidente sa araw kaining panahonin sa Paskuhan asin bagong taon. Dawagun to BGP, ang tingog ni Nieva. Ang mga preparasyon naging ribukan via Daraga Fire Station, particular na po. So, last week po, inilunsad pa lang yung Oplan paalala, iwas na po ito ng satuyang agency. And para po yun, para maiwasan na po at ma-protectaran na po ang paggamit na po yung mga tok-tok sa mga barangay. Kung pwede nga po, pig-advise po ng BFP na pwede na po magamit yung pagputo kasi nga, sa harap na po, natin po bawal mapaglagay. Kung pwedeng may kalkay po na lang din mag-feeling na lang sa community fireworks display ng kipo po din sa sentro. Second na po, may mewa po na binaba na standby ang ating lahat sa patch-up. And yung mga personal na po natin, nasa 24/7 duties na po. So, yung tabi ang tingog ni Nieva. Mentras tanto, itinugan pa kaini na bilang parte pa kan sa idang paghahanda na itigtumutan kan sa idang ahensya ang pag-leave kan personnel magbuon pa kan December 15 na madurar man sundo sa Enero 2, 2023 mantang sa mga nainot na VP na nakapag-leave bago pa ang nasabing mga petsa iyo an anuman na oras pwedeng i-recall kuya ipaapod giraray para mag-duty. Okay. So yan man tabi ang mga dagdag na impormasyon halibig sa Daraga Albay, Joshua Pino
DCG. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Bago mag-abot ang alas 6 ng morning, dumang kita kay Jomar Bien sa Primer Distrito, Canalbay. Pasok, Jomar. Salamat, VP Henry. Good morning sa mga parantabay, sa Bareta Basado, sa mga police blotter, sa Banwaan, Kantiwi, minor traffic accident na nangyari dito sa tangod mismo kan Plaza, Kasubanggi, Kantiwi, dahilan sa kadakulan kan tao na nagpapasyar sa plaza, asin bihikulo na minaaragi, dahilan kan mga pasyaran, nagkaigwanin banggaan ang sarong motorsiklo asin sarong pickup digni mismo sa kanto sa tangod kan Plaza Kantiwi Albay. Sa report na nakantos digdi sa TVPNP, habang pinagmamaneho kay ni Sunny Boy Cupino Avila, 34 anyos, residente kan barangay Baybay Kantiwi Albay, ang sa iyang motorsiklo digdi sa nagkadini sa kanto sa Tangudgan Plaza Kantiwi. Yaon man nagdangadang hali sa ibong na parte an sarong pickup na Nissan na pigmamaneho naman ni Israel Himan kan barangay Baybay, dahilan sa kadakulang kan tao dahil darbaga nagkakigkigan na duwa nabangga kaining Nissan an motorsiklo. Nagkaigwanin na danyos physical an driver kan motorsiklo kung kaya din na rin sa ospital, mantang wala maning danyos physical an driver kan pickup an dua iyo o an mga bihikulo iyon di na naman tulos digdi sa TVPNP matapos ang nagkanigong mga dokumentasyon. Mientras tanto, naka-arrestar maning sarong wanted na persona an Santo Domingo PNP. Ang suspitsado, nabisto na si Andy Bulawan, 21 anyos, construction worker, residente kan Purok 3 Manito Albay. Si Bulawan na hampang sa kasong serious physical injuries na may piyansang 30,000 pesos. Na-arresta rin ni kan Santo Domingo PNP sa pangingenot kan kung chief of police sa Inda na si Major Siring diyan pa mismo sa barangay Bitano sa terminal sa syudad kan Legazpi. Ang suspitsado na sa kustodiya na kan Santo Domingo Police para papaggampangon kan sa iyang kaso. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Ay, wala pala. Wala ining audio ka ini. Thank you, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Okay, mga pangyayari, mga tugang na mga kahindik-hindik, gibo-gibo naman nindo. Bata paskig para saway, ha? Sige po, aramon tadawan mga dagdag kaaraman in the morning sa DCGB. Mga tugang aram daw nindo na mas magiging maugma daw ang marriage life nin tawo kapag mas halangkaw ang lalaki kay Mrs. Aber daw. Apera sa makusog na sense of humor, saro padaan nakapagpapaugma sa mga kababaihan sa laogan sarong kasal na relasyon, iyo kun halangkaw si Mr. Sigon kay Dr. Kitay So kan Konkuk University sa South Korea, ang halangkaw na agwat nin height o tindog nin lalaki. Sa mag-agom, nagiging positibo daw ang resulta kay ini. Asin magin ang pagiging maugma ni Mrs. Alaga dahilan sa daiman nagkontento ang tao sa kahaluyan nagiba o nag-evolve daan arog kaining preference minahaloy sa napano nin hanggang sa 18 taon ang kagustuhan na magkaigonin halangkaw nagom sa mga kasal na. Yun pala niyan.
Mas maugbad at tabi mga tugang na mag-ibahan ang magagom kung ang lalaki mas halangkaw. Paningit sa Morning Hirit. Iyan ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit. Ngunyan pong aldaw na ini. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. By Ange, babalikan ta ka, makalipas lang ka ini. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! From the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB 729 kilohertz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Sige, oy, 8 minutes bago mag-abot ang alas 6 nilaga. Ange Galero nasa linya. Good morning, Ange. Angie. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag manyatong bareta. Nadagog mo itong paningita. Ah? Nadagog mo ito. Ayo. O di, alos ko na. May idea ka na. Ligo na isip. Oh. Ligo na akong idea sa buhay. Ayos na? Okay. Ayos na. Sige, go. Pero magayon lang talaga sa bado mo kasod ma. Aring kaso. Siyempre, ako pa. Ako pa. Mas kanong bado sa ko bagay. Wala na ito kasod ma. Cute ka bagay duman. Gariman sa na may jamboree. Nagtamping. Bilibon nga na sa ko si Governor Rosal, Noel Rosal. Ayo baga. Bagayong pala niya sa imong bado mo. Ano nga niya ako, gubisulog tayo ni Oral daw. Isa di pa hilo pag ural daw ito yung sulog. Oral, yung ba doon ta? Pangyari. Okay, sige, go. Anyway, BP, uminabot na sa total na 57.7 milyon pesos ang total na danyos perwisos na iwinalat kanepekto kan shear line o makusog na pag-uuran puon pakan mga nakalihis na daw digdi sa Kabikolan. Sigun sa opisina kan Depensa Civil o Office of the Civil Defense Bicol sa pagi ni Information Officer Gremlin Alexis Nas, ang pinakadakol na iguanin danyos iyoan na sektor ng agrikultura dahilan sa sigun sa report
kan Department of Agriculture sa ng opisina, uminabot sa 52.7 million pesos ang total na damage kini sa probinsya kan Albay, Camarines Norte, Camarines Sur, asin Catanduanes. Mayormente daw sigun kay Naz, iyuan na mga paroy, mais, asin high value crops na nadanyaran, dahil nga isa makusugo na pag-uransa nagkapirang parte kan sa tuyang rehiyon. Mientras tanto na irehistro man ang danyos na 5 million pesos sa lokal na infrastruktura sa Lupi, Camarines Sur, partikular na ining sarong spillway dyan, mantang may nadanyoran man na 50 mil pesos kantidad na irigasyon sa parte man kan Camarines Sur. Sa kanya nagtaong asigurasyon si Naz na RDRMC panagos na ngunyan ang pagkondusir in dispersos para maayos ini asin matawan in magkakanigong aksyon ang mga danyos na iwinalatitikan makusog na pag-uuran kan mga nakalihis na aldaw. Kita BVP ang informasyon kay Bansi Boy, Ans Galero, DCG. Salamat, and sa report, hali dyan sa luwas. Happy birthday, happy. Sige daw sa mga birthday celebrants natin. Okay, sandali lang. Happy birthday po kay Edith Tabiliudo. December 23 ng Bangkirohan Legazpi from MMC. God bless and Merry Christmas to all. Yan ha. Good morning Tabi Manay Merly Caceres. Maray na aga. Tabi sa imo ha. Good morning Tabi kay Tano Ayala dyan sa Buyuan, Legazpi City. At saka good morning kay Jonas Rosal Atabon ha. Atabon na magmata. Pirming atabining amigo tang ini. Okay. Alright, ito po ha. Good morning. Sana pasildohon na mga job order sa Capitol for the month of November. Tanganing maging merry man ang Christmas May. Sa kaso pangako na bonus sa mga JO na naka 3 months na. Yan, ha? May kumpalan, di pa pala nagdisuldo sa mga JO, mga job order na dyan sa Capitol. Sige po, basta na, tamabot yan, ha? Okay? Diyos marhay na aldaw po sa Tugabo sa DCGB mga nangyari po sa kapalibutan digdi sa to sa Albay. So spirit ni Kong Rodel, ipig pray man kita gabo, sabi po kan kagurangnan kayto ang mga espiritu katabang naman kan Diyos sa pagpray para sa Tugabos. Merry Christmas po sa pagi po nindo, Hands and DCGB dakol na paugmang mga kakian ngunya na Pasko. Salamat po. Ipangadji taman anggad ang kalag ni ano yan na ni Kong Rodel. Bato Kabe tabi ipangadji ta mga tugang ang ano yan ang satuya tabi na kapahingalo hanggang kalag ni Kong Rodel. Death anniversary niya ngunyan mananggad. Happy wedding po kay Emel. Emel. Yung Emel mananggad daw. Emel. Yan. Happy birthday to Emel Robrigado ng Pag-asa Daraga Albay from Auntie Milet. Baka email ito. Tama tabi, Madam Milet. Okay, sige po. Okay na. Mayroon pa. O di daw. Sa online tayo, mga tugang pasadahan tadawan sa tuya na online greetings in the morning. Hindi po mga tugang sa tuya na programa. Uy, dakulo na. Amelia Balisonia Warde. Merry Christmas po. Homer Lula, maray na aga. Tabi, Merry Christmas daw. Labdara. Warang 13th month pay at bonus ang mga job order. Wala mampalanda sabi kay ni. Emelina Ludana from Bagumbayan, Daraga Albay. Anita Armstrong from Melbourne, Australia. Merry Christmas daw. Elizabeth, more blessing po sa ubos. Merry Christmas po from Ginobatan Albay. Jan Kalag Puot. Good morning daw from Malolos, Bulacan. Ramil Ungguda. Watching from Lower Binogsakan. Okay, good morning Tabi, watching from Ginobatan. Pen Olavario Mahilom. Okay na ito. Madam Bing Yamagishi, maray na agad Tabi. Merry Christmas everyone. Okay? O sige daw. Report tayo. Ali po dyan mga tugang sa lawas. Nasa linya po si Jimmy Nasalita. Henry M. in the morning.
Henry M. in the morning. Good morning, Jim. Come in. Yes, board. Maray na aga sa mga parantabay. Aha. Sa mga dagdag niya tong bareta, pinag-asigurar ni dating Gobernador Noel Rosal bilang chairman kan BSP Mayon Council na sa liderato niya talagang bilib siya, aktibado ang mga opisyalis, executive board kan BSP Mayon Council sa probinsya ni Albay. Kasod iyo an panduang meeting na isinagibo pakalihis nagkaiguanin ilihir reactivation nin mga opisyalis kan BSP kung sa inharos tulong taon sigon sa saya dainin aktibidad an Boy Scout dahilan sa pandemya asin iba pang mga rasones. Sa sumada tabi BP, may mga resolusyon na inaprobaran sa ginibong pagtelepon kaso hapon na ginibo sa SB Hall sa Libon. Primero kay ni ay guang 1.2 na proposed budget paninot na meeting dahil pa nadidikyo si Chairman Noel Rosal bilang gobernador Consainan Provincial Government Ipig Committee ini na alokasyon sa BSP alagad ka na dikyo siya may sarong executive board ang nagmotion naghapot si executive board member Henry Maceda. Okay. Kung lawos pa ini. Ano kay Gobernador, dating Gobernador Noel Rosal, lawos ito. As in, si board member Henry Maceda nag-propose na kung pwede, gibo na lugod ining 1.5 million. O yun man digdihan dating Gobernador. Dahil naman dahil ito, maski bago na ang gobernador ngo niyan, dahil aprobado na, usot na yun itabi BP. Yes, habang si board executive board, BSP executive board Maceda nag-deliberar man duman sa plenaryo, igdadangog ko sa mga reaksyon sa gilid. Tas sabi kan gobernador, parliamentary procedure niya. Duman sa likod. Pasado. Natusunta ka salmatada ka dyan. Ito, ini. Ipig. Dahil nga kita nasala. Buwa ka. Pag-abot pati sa mga dissemination informasyon, may kinaaraman sa BSP, aktibadong Biglig kumidar ang tagapagbaritang ini. Pero itong 1.2, naging 1.5 ito. Yung ano yung si Gobernador Noel Rosal. Sige daw. Sarap po mga haki, almost 3 years na, no? Nawala na. Dahil sa mag-activity. Panas ito, mag-graduar na. So, iba nag-graduar na natin. And rest assured po na aktibo ining kato yung mga members. Ngayon din na-approve yung mga activities. So, we're planning to have our council or provincial jamboree by second quarter. Baka lang by that time, medyo mas pare-pare ng sitwasyon ta. May mga kita operational kwarta na natatagasa kung kanay man kulik-kulik sa mga eskwela ha mga well yeah pero may savings kita basically may savings ng more than 2 million okay then this year we are expecting 3,125,000 na income so yun ang papakla from many sources okay like from the provincial government 1.2 collection from the membership ng mga aki, 50 pesos, tapos pala 100 pala niyan, na existing na yan. And yan, another. So mga total yan, 3 million din. So siyempre sa PS,
Mhm. So PS, then so personal services, physical doon ta. Maintenance and other operating expenditures kang Korean Council. And of course, ang importante is activities ka na pinaproban tayo yan. Tawag na Jamboree, we have a lot of activities, trainings, observances. Kanina, nabanggit ko na kapatabi, pero before pa, na-meeting na kamo. My promise ka, during that time, di ka pa nadidikyo na parang 1.2 ko na sa province. Ano yun eh, paday na. Malawas yun, nasa, kung ano yan, method ka na nalagaw ko na. Sa pundo yan, ano yan, sa school board. Sa school board, school board. Special educational fund, I mean. Connection yan sa real property para sa education, nagkukuha kita dyan. Mm. Pag hindi ko baka managbigang pa yan, mag-investment na sa provincial government, mag-ibot ng 1.5, para alang-alang sa mga akin. So, ano na, Ayan na yan, tabi, Yes. Bibi. Sangon yan, confirm yan na 1.5 approval ka sa hapon. Yung nga, bayad. Checkable sa school board. Mm. Ito na nagtira, so executive board na masida na pinito. Esas ko. Hida. Tapos sa session ka sa hapon, gariman sa nasa sa... Sanggunian. Yes. Province-wide ba itong pigilakaw ta? Oo, nabista. Sunod mong meeting sa tabako gayon. Araw ka. Sugon mo, maurag na. Timati na. Awin na. Ngunyan, nagpasalamat man si dating Gobernador Noel Rosal sa Sangguniang Bayan through Vice Mayor Mac Grigor Saizot. Yes. Nakigamit na i-speak sa indang session hall kay Mayor Das Maronilla. And nagiolok si Gobernador Noel Rosal. So approval na kan mga resolusyon. Pinukpok so Gabriel baga. Makusugon sa pagkapukpok. Hiniling niya supuro. Baka naputol. Pasensya na ngaya ka mo. Dahil man nga ako nagaging vice mayor. First time ko ngayon. Dahil ka kabisar pagpukpok ang Gabriel. Gabriel. Anyway, matrayon po ta BBP sa mga pag-huroron ka so hapon. Yes. Na natugay-gayan kandi si GB News assured na next year 2023 Paano na activity from January to December? So ang Boy Scouts. Buhay na buhay ang Scouting. Boy Scouts and natural andi si GB News katakon pag-abot sa mga bagay na yan. Yes, yes. Anoan tayo ni aktibidad din partner kan Vice BSP and DepEd and provincial government mga LGUs na BPP. Yes, Okay? So yan ang sumada. Kan eksklusibong pinagtugay-gaya niya itong pag-teripon second session kan Boy Scout of the Philippines sa liderato kan chairman dating Gobernador Noel Rosal. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Jimmy sa report. Tadod tababalikan tayo yan mga tugang na mga informasyon na yan napig report ni Jimmy Nasalita. Alright. Mga tugang at mga barata sa mga sandali may pabulo ni good morning daw sa pamilya og Sinada Marqueses at saka good morning sa Layosa and Manzano family. Advance happy Merry Christmas po sa Gabos. Okay? Mga tugang mga barata susunod. Magalipas lang kayo 2006, ipinasar kan Pilipinas ang sarong landmark na ley na inapod na Juvenile Justice and Welfare Act o Republic Act 9344. Asin inamyandaran kan Republic Act 10630, kamawotan ka ini na papanimbagon ang mga pigaapod na child in conflict with the law sa paagi kan child sensitive procedures. Sigun sa ley, kung naaki nakakomiter nin sarong krimen, ang local government unit siring kan barangay ang nasa front lines. Dapat igwasindang local social worker para mag-assess kan pangangaipo kan mga aki. Asin i-implementar ang juvenile intervention programs para marehabilitar ang aki asin masolusyonan ang dahilan kan pagkomiter nin kasalan. Kung pwesto ini kan counseling para sa mga aki na nakakomiter nin krimen dahil sa peer pressure. Sarong alternative learning system para sa mga aki na nakagibo nin krimen dahil sa kakulangan nin edukasyon. Community work arog kan children's theater na naimbuelto sa krimen dahilan sa kakulangan nin marahay na gigibuhon.
kunan aki nakakomiter ng seryosong krimen o repeat offender, abandoned, neglected o abused child, pigdadarasinda sa Bahay Pag-asa facilities para sa lalo pang rehabilitasyon. Ang kada lokal na gobyerno dapat mag-alokar rin at least 1% kan sa indang internal revenue allotment para sa nasabing mga aktibidad asin para sa pagmukna nin Local Council for the Protection of Children. Sarong pagirumdom kan Regional Juvenile Justice and Welfare Committee asin kan Radyo DZGB. Basta man siya, di kailangan ng mamahaling panlabas. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo na with our best ever bango. Sa Surf, linis ay todo at aming best ever bango. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. New Surf with Active Clean with our best ever bango versus previous formulations. Todo linis na singgaling ng mamahalin based on technical test versus Brand X powder and polyester. Ang surf na gamit nyo, todo linis at aming best ever bango. Ang nagmamahal, nagmamahal. Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Going magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. Kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso, ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Radyo Balagon ka ito, DCGB ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6 G's ninaga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Aldaw mga tugang na Webes, petsa 22 po, kan bulan na Desyembre, o yung headlines kan mga bareta. Operasyon asin manamiento kan kooperatiba ng kuryente, handa nang i-manihar kanaleko. Mga ospital sa Albay kulang ng health professionals. Bagong PhilAca Scout Executive in charge kan Boy Scouts of the Philippines. Ma-asumir na sa maabot na taon. Bulan in Enero. Tulong item sa 2023 National Budget, Pig Veto ni Marcos. Importasyon ng asukar, ipinahali na ni Marcos. 3 hanggang 5 personalidad ang posibleng magsalida sa nagadan na CPP founding chairman. Detalyes mga tugang kan mga bareta niya to sa lado lokal. Handa na ang Albay Electric Cooperative o ALECO. Nakaputan ang rinda pati na ang pamamahala sa operasyon kan Albay Power and Energy Corporation o APEC sa masunod na simana. Sinabi ni Roy Cometa, tagapagtaram kan ALECO Board, na sinda nagkakaigwanin mga preparasyon para sa piglauman na pagsalida sa manahamiento kan APEC matapos na magdesisyon ang mga konsumidores sa ginibong Annual General Membership Assembly kanakaaging bulan na halio na ang APEC asin ibalik ang ALECO sa tabang kang National Electrification Administration. Sa ibong nanado, sinabi ni Cometa na magibosindanin mga programa tanganing mapakarhay ang serbisyo siringman nangapudan sa mga konsumidores ng kuryente na magbayad kan sa indang konsumo tanganing makadamot nin pondo na gagamiton sa operasyon. Kulang talaga ang mga doktor, nurses, asin iba pang mga health workers sa mga hospital kan gobyerno probinsyal kan Albay. Tanganing mas mapakarhay ang serbisyong pangsalod sa mga albayanos. Inako ni Dr. Nats Rimpilio, hepe kan Josefina Belmonte Duran, Albay Provincial Hospital sa Ligao City, na kulang pa ang sendang mga doktor at nurses na maasikaso sa mga pasyente, sering man maimplementar rin mga programa asin proyektos. Sa iyong pinaliwanag na kaipuhan na maabot ang 10
na mga doktor asin mga nurses tanganing mataparan ang sendang kay na kay puan health personnel. Idinagdag pa ni Rimpilyo na inisusugman sa kagustuhan ni Gobernador Grex Lagman na dapat may o mas pakusugon pang serbisyong pangsalod sa probinsya kan Albay. Waiting list para sa makasabay sa civil service exam sa Marso. Sagkod sa aga na sana. Lowens Barcena sa report. Nagpapadagos ngunyan sagkod sa aga ang paghalat kan pagparehistro via online sa paagi kan new normal waiting list ang Civil Service Commission o CSC Region 5 sa mga nagmamawot na makalaog sa mga kwalipikado na maka-exam para sa pen and paper eligibility test na gigibuhon sa maabot na Marso 26 taon 2023. Ini ang ipinagunambitan sa DCGB News ni CSC Region 5 spokesperson Rona Nunez Asuncion na kung saan pwede magrehistro sa waiting list nindang pinag-aapod na madurar kung kan Lunes hangtod Biyernes para sa nagmamawot na makasabay sa mga ma-exam sa nasabitan ng Aldawa. Sigun kay Asuncion, may email man na mataon in instruction pagkatapos kan paglaog duman sa waiting list website asin duman na sa namagsunod kan prosedimyento. Matatandaan na kan mga nakalis na bulan pinutak tinintuyaw ang opisina dahil sa dain nakakalag-in sa website ang mga maawot na maging aplikante kay ni asin sa paagi kan solusyon kan waiting list website na duman na may iling ansarong kliente tanganin ng matawan in priority number. Dahil naman pinagkondusir ang face-to-face sigun sa tagapagtarama na pagpila para makaparehistro dahilan tayo ni didagsa asin mag-agami na perila ang mga gusto na makasabay sa examination na abo naman mangyari ngunyan kan CSC. Kung dahil matawanin alokasyon ang may priority number na makakuha sa waiting list website na ini. Sinda naman nagtaon ni nasigurasyon sigun sa tagapagtarama natatawan maninining prioridad sa masunod na schedule kan pagpa-exam sa civil service examination and examination test para makalaog sa gobyerno na makakapasara sa examination na ini. Mga dagdag na bareta, ako po si Albibi. Mga tugang iba pa niya itong mga bareta sa lado lokal na designar bilang bagong Field Scout Executive Officer in Charge kan Boy Scouts of the Philippines Mayon Council si RJ Alperez. Matapos naprobaran ang sa iyang designasyon kan Council Executive Board sa ginibong pagtripon kasudma kan BSP Albay Council. Ang nasabing aktibidad pinanginutan ni BSP Mayon Council Chairman dating Gobernador Noel Rosal asin kasabay si Attorney MacGregor Saison ang Vice Alcalde kan Libon na yuman ang Vice Chairman kan Council. Kaibahan ang mga Council Executives, miyembro sa ibang sektor asin iba pa ang pagtiripon ginibo sa Sangkunang Bayan Session Hall kan Libon kung sain partikular na pinag-urunan ang manungod sa financial statement kanakaaging taon proposed council budget para sa taon 2023 na inot naman na na-approve kan sinabi ng council calendar of events para sa masunod na taon as in resolusyon na naipasa sa nasabing konseho. Ang mga proposed budget kasarabay ang calendar of activities gabos man approve kan council asin ini nakatalaan na maimplementar sa taon 2023. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Governor Grex Lagman lilinigon ang listahan kan mga casual na empleados kan Kapitolyo. Al Armario sa report. Sagkod na sana katapusan kay ning Disyembre ana kontrata kan mga kaswal asin job order na empleados kan Kapitolyo Provincial. Yan dahil malinig naman si Albay Governor Attorney Grex Lagman sa listahan kan sa iyang mga i-hire na kaswal o job order na empleados sa Enero. May koordinasyon ng unyan sa iyang mga barangay leaders kung si Rizay ang i-rekomendar na kaswal o job order na empleados. Matatandaan kan si former Governor Noel Rosal pinababa sa pwesto kan DILG sa desisyon kan Comelec and Bank
sa disqualification case ni Joseph Armoguela. Nagsalida si Lagman, sinabi niya, nasagkod na sana sa Disyembre ang mga inappoint ni Rosal. Pag Enero, malinig naman siya kan listahan para matawan man pagkakataon ang sa iyang mga tunay na suportadores. Alarmario. Dakula po ang pasasalamat ni 3rd District Representative Congressman Didi Cabredo sa pagresibi niya kan plake na pagmidbid kan sa iyang mga nami ginibuhan asin pagiging mahay na leader si Raram kang honoris for government service sa ginibang awarding kan mga nakalis na aldaw sa Rojas Boulevard sa Parañaque City. Ang nasabing bagay may kinaraman sa pagkondukta nin 110th year anniversary kan most Worshipful Grand Lodge of Free and Accepted Mason of the Philippines. Sa sayang Facebook post, pinaghiras ni Cabredo ang mga litrato halin sa ginibong aktibidad kung sain kapot-kapot niya ang nasabing plake netanaw sa iya kanasabing grupo. Mientras tanto, 70 na mga aki sa sur na barangay kang Legazpi City nakaresibi na nin regalo sa pagi kang programang Wish Ko Regalo Mo. Ans Galero, mga tugang sa report. Si Tenta na mga kakian, gikan sa mga sur na barangay, kan syudad ni Legazpi ang nakaresibi naman kasudma nin regalo sa paagi kan Wish Ko Regalo Mo na programa kan DCGBAM asin na katuwang digdian na ng mga nagtarabang na sponsors asin donors. Uminabot naman sa total na 138 na mga aki na nakaresibi pun kaninot na aldaw kan distribution kaini kan nakalihi sa Desyembre 20, 2022 kung saan ang mga napili gikan sa mga barangay kan Legazpi Port District asin man yung aning Southern Barangays. Kasuod ma ang mga napiling kaakian gikan sa barangay Kagbakong, Benavista, San Francisco, Imalnod, Bangkirohan, Pagkakay, Mariawa, Humapon asin Taysan. Nakulaan na pasasalamat kan mga kaakian sa mga sponsors asin man sa DCGBAM na padagos na nagtatao nin Consuelo kada best na iguanin kapaskuhan. Ngunyan aldaw ang grupo ma-distribute naman nin regalo sa Norteng Barangay kan syudad ni Legazpi. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCG. Mientras tanto, mga tugang iba pa niya tong mga bareta sa lado lokal. Ramon pa ang report kay iba si Joshua Bino. Ugalion ang pagsulog nin helmet asin likayan ang pagmamaneho na nakainom nin alak ka. Ining antiguri iterar ni Daraga Emergency Response Team Leader John Patrick Brescia matapos ang aksidente kasudma bandang alas 2:45 ang maagahon kung saan sarong motorista ang nakasangsang asin nakabangga ang pigmamanehong motor sa sarong poste sa tinampong sakop kan barangay Tabon-Tabon Daraga Albay. Binisto ang biktima na si Minyo, residente kan Esperanza Pilar Sorsogon. Na-report sa ini kasudma sa programang Aramon yato kung saan sa inisyal na nakuatang impormasyon naging critical ang kondisyon kaini sa sarong ospital. Alagad sa pag-follow up kan DCGB News na kumpirmar na binawian ng buhay ang biktima. Kung kaya dara kaini, mahigot na pagiramdom ni Brescia sa publiko na permi maging pasiguro, magdoble ingat asin kung nakainom dahil na mo na magmaneho, siring na perming magsulog ng helmet dahil ang katalagang daiman maiiwasan ang aksidente. Alagad kung may helmet, wala mang nindagdag na proteksyon sa payo. Ngunyan na Yuletide season, tigyalauman kang grupo ni Brescia na posibleng maglangkaw pa ang bilang kan mga self-accidents na sa indang re-respondingan. Asin siniguro man kini na ang grupo kan emergency response services handa asin naka-standby kang ano man na oras kay puhan ang sa indang serbisyo marekasindang makapag-responde. Dagdag na bareta, Joshua Pino, TTG. Maugma mga tugang na pinag-anunsyo ni Regional Scout Director asin Supervising Scout Executive Enrique Besinio ang naglalangkaw na bilang kan mga kakian asin iba pang individual na naging imbelto sa Boy Scouts operation sa probinsya Canalbay. Sa ginibong Executive Council o Council Executive Board meeting kasuhapon sa Libon Albay, sinabi ni Besinio na ang sendang target
na mga numero nin pagiging Boy Scout na mga sobra sa 15,000. Ngunyan, suminobra na ini sa 25,000 na scouts and miyembro sa bilog na probinsya Kanalbay. Sa naman doon na ini sa pagtabangan asin kooperasyon kan ibang mga stakeholders kung kaya na suminobra sa target na mga persona an makuha bilang miyembros kaini. An sinabi ng bagay kinumpirmar ni Vicenio pagkatapos na magkaigwa nin dakulang kooperasyon ang mga eskwelahan maging iba pang mga sektor sa komunidad. Sa ibong nalado, si Vicenio nagpaaram naman sa miyembro kan Council Executive o kaya kan Boy Scouts of the Philippines sa pagkasabi siya iyon ma-reassign na sa ibang lugar. Mantang sayang tirawan doon na ang sa iyang posisyon, iwawalat niya sa sarong persona na aram niya na makapagtatrabaho asin makapag-deliver nin marhay na serbisyo sa mga namanuan. Ang sinabi ng posisyon, idideligar niya kay pinagdeligar na kan board kay RJ Alperez bilang bagong Field Scout Executive Officer in Charge kan Boy Scouts of the Philippines Mayon Council. Mientras tanto, mga tugang report hali po dyan sa lawas pasahero o pasay sa tricycle sa Banwaan kan Bakakay, posibleng babaan po sa maabot na Enero. Report kay Jomar Bien. Posibleng ibaba na ang pasahe sa mga tricycle sa Banwaan kan Bakakay sa masunod na taon o sa bulan na Enero. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Kagawad Rodel Villasa, ang Chairman kan Committee on Transportation Pansanggunian Bayan kan Bakakay. Sinabi ni Villasa na ngunyan na antes magtapos ang taon na 2022, ipapapod niya ang mga leaders, opisyalis kan mga parada sa Banwaan kan Bakakay para mapag-ulayan asin konsultaan bagay na ini. Haloy ng pinagahagad kan mga pasahero sa Banwaan kan Bakakay na ibaba na ang pasahe sa mga tricycle dahil ang bako naman na panahon kan pandemya, alagad ang eksistidong ordinansa kan Enero 2021 pa ang pinagsusunod kung sa induang pasahero sa nang pinagtugutan na ilunad pero halangkaw ang pasahe, alagad susug sa indang ngunyan dakul laman na pasahero ang pinaglulunad, halangkaw manggirari ang pasahe. Sinabi ni Villasa na oras na maikonsulta niya ang mga parada drivers and operators, pwedeng sa primerong simana kang Enero magpuna silang magbilog kang ordinansa na magpapahibaba sa pasahe kan tricycle sa Banwaan kan Bakakay. Yan ang report, Joe Marvian, DCGB. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:27. Mientras tanto, kasabay ang report hali po dyan sa lawas kay ba si Jimmy Nasalita. Maliganda si Jimmy, hali po dyan sa 3rd District Kanalbay. Kami Jim. Balik na naman ang tensyon sa mga barangay sa Libon dahilan sa igwang sitwasyon sa barangay Harigi kung sa igwang sarong familia ang nag-uurugma, nagtataragay-tagay sa laog kan compound kan pamilya Sipato, alagad madiklom biglang luminaog ang daibistadong armadong persona basta na sana nagparapambadil sa tahaw kan irinuman duwa on the spot gadan saro irido sa ngunyan under investigation na naman ini kan Libon PNP kung saan kun matatandaan haros ginibo na gabos kan lokal na opisyalis digdi ang mga peace and order meeting nag-dispatch na ang Campo Simeon Olanin na mga tao, detachment, puwersa, alagad para mientras nang naging matrangkilo sa ngunyan, binulaga na naman ang katuninungan sa mga barangay sa Libon habang paparanian Pasko, duwaan ginadan sa pahaginin na Badil o Balak, kaya nakakamati na naman nin tensyon ang mga residentes na nasa rayong mga barangay. Jimmy, gusto sabihin mo, tama bang pagkadangog ko sa imo na habang nag-irinuman, may nagrani na armadong lalaki nagparapambadil, tama? Opo. Oh, gali, narumduman ko kaya, igwaki mga arog baka na pangyari naman sa ibang nasyon, nga sa US o kung ano, basta sa naminarani, nagparapambadil. So, na-identify tabi kung anong grupo ini, si Census Pitsado? Para pa man, as of now, dahil panin si suspect, ano ang motibo, tawara man nga ni ki nangyari
komosyon o kuna basta may bigla sa na madiklom may naog sa na sa compound kan na pamilya dumana nagparapaputok na kan badil. Anong badilan gamit? Dahil pamanabanggit digdi sa pagpa-share niya to sa Libon PNP under investigation pangani. Okay, sige. Mga dagdag na informasyon GP na salita din sa GP niyo. Mga tugang, alas 6:30 oras po sa Pilipinas. Magbabalik po kami. Magalipas lang, mga tugang kan mga patalastas. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Imagine your usual drive turning into the perfect trip with just one turn at a McDonald's drive-thru. Imagine biting into crispy and tender chicken McNuggets right now. Imagine taking a sip of a creamy McCafe coffee float while singing along to your playlist. Imagine your daily drive as perfect as that. No need to imagine. Just take a trip to McDonald's drive-thru. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan. Ang nagmamahal, Si Papa, uuwi para magpasko sa Pinas. Lutuan mo with Maggie. Kumpleto ang pamilya ngayong Noche Buena. Lutuan mo with Maggie. Gawing magical ang Pasko. Lutuan mo ng may pagmamahal with all-in-one Maggie Magic Sarap. kung lahat ay nagluluto na nagagaling sa puso. Ang sarap ng magic ng Pasko. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap ngayong Pasko. All-in-one sa sangkap pampasarap. Kaya Christmas dishes, magical. Dreaming of quality learning for quality people? Divine Word College of Legazpi welcomes you to a home that offers you opportunities to enjoy, embrace, engage in a new normal by allowing you to continue your education amid the COVID-19 pandemic. DWCL continues to guide you to your future. Thus, online and offline platforms and digital instructional approaches are used alongside traditional face-to-face classes on a limited basis for everyone's advantage and convenience. It offers PASCO Level 2 re-accredited programs and is committed to provide excellent Catholic education. The application for admission is now going on. Enroll now. No tuition fee increase. For inquiries, please visit the Admission, Guidance and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page at Divine Word College of Legazpi. You may also contact telephone numbers 480-2148 or 480-3108 or mobile number 0967-206-7429. Divine Word College of Legazpi. Your success, our word. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na Lagundi. Plemix! Basta Lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist, consult your doctor. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina
at magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. Sa mga namumutan kong konstituente kan tercer distrito kan probinsya kan Albay, initabi ang sa indong Congressman Fernando Didi Cabredo. Nagpapaabot tabi sa indo nin pagbati nin Merry Christmas and a Happy New Year. Sana sa maabot na kapaskuhan, mamatian niya to ang presensya kan sa tong kagurangnan, asin maging maugma ang lambang sarap. Ipadagos man niya to ang progreso sa satong banwaan sa maabot na bagong taon. Kung anuman ang kadipisila na pigaagihan, day tabi kita mawara ning pag-asa sa buhay. Warang imposible sa tawong nagahigos. Sa Giraray, Merry Christmas and Happy New Year sa inyo namin. GB News Express. GB News Express. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:37 po nin pag-aaga. Mga tugang digdi po sa DCGB News Express. Mga bareta, mga tugang sa Lado Nasyonal. Nangapudan po ang Federation of Jeepney Operators and Drivers Association of the Philippines o FEDUDAP sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na pag-adalan ng posibleng pag-areglar kan pamasahe kasunod kan pag-itaas sa presyo ng petrolyo sa nasyon. Sigon kay FEDUDAP National President Boy Ribaño na dapat maigot ang pag-adalan kan ahensya ang desisyon kung maitaas ang presyo kan pamasahe sa mga pampublikong lunadan. Dagdag pa niya na magkakanigo na pag-adalan ni Marhay kan sa tuyang gobyerno lalo na kan LTFRB ang presenting memorandum na ipinaluwas kan ahensya. Kapag napag-adalan ni Marhay ang nasabing memorandum, dapat gumibon ng desisyon ang otoridad para magkaigwanin adjustment sa pamasahe. Sigon kay Ribaño, dapat maghanap ng win-win solution ng gobyerno para dahil masyadong mamatian kan mga tsuper ang epekto kan pagsipa kan presyo nin krudo. Kan Martes nagpautob ang oil companies nin 2 pesos 90 sentimos na aumento sa presyo sa kada litro ng diesel, mantang 1.65 sa kerosene asin 70 sentimos sa gasolina. Makusog na pigmomonitor kan manehamiento kan Parañaque Integrated Terminal Exchange o PTX ang singil sa pamasahe sa mga provincial buses. Kamabutan kainin na daing mangyaring overcharging sa pamasahe. Inabisuhan man kan PITX ang mga pasahero na atam na magpabukan sa indang biyahe. Partikular, ang mga mauli sa Bicol Region lalo nata nagkakaubusan ng bus pasiring sa probinsya asin rehiyon.
Mientras napadagos man ang random inspection kan mga otoridad sa mga bus as in drug testing sa mga konduktor nin driver sa PITX. Nangapudan po si Manila International Airport Authority General Manager Cesar Chiong sa airline operators as in sa indang ground handler na nag-operate sa Ninoy Aquino International Airport terminal na siguruhon ang maximum attendance kan sa indang mga empleyado. Ini matapos na makapagrehistro ang MIAA nin 1.6 million na mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport Terminals poon Disyembre 1. Sigon kay Chiong na ang airlines masumiter nin schedule kan sa indang manpower asin siguruhon naigwang supisyenteng empleyado para sa check-in counters asin sa mga loaders asin ramp agents. Katakod man ini kan naging reklamo kan mga pasahero may kinaraman sa pag-atraso kan mga bagahe kan paduman sa mga probinsya. Pinagirumduman ni Chiong ang mga airline na bisuhan ang mga pasahero kunday na i-load ang sa indang bagahe sa flight asin dapat tawan ang mga ini nin kompensasyon sa aberya susog sa Air Passenger Bill of Rights o APBR. Sobra mga tugang sa 2.9 milyon na pasahero ang pigalaoman na mag-abot sa Ninoy Aquino International Airport mantang sobraman sa 40 aeroperto sa bilog na nasyon nagkapirang aldaw bago ang Pasko asin bagong taon. Sigon kay Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP spokesman Eric Apolonio, nakatagod ini kan desisyon kan gobyerno na haliw ng travel restrictions bilang parte man giraray na pagbuhay sa turismo kan Pilipinas gikan sa epekto kan COVID-19 pandemic. Katakod kani pinirarom na sa highest alert level o highest alert ang 44 mga commercial operating airports para masiguro ang kaligtasan kan mga biyahero. Sa datos kan CAAP kabilugan na sobra sa 29 milyon na mga pasaheros ang narehistro po Enero sagko Disyembre 2019 o bago magpautob nin lockdown dahilan kan COVID-19. Dai kay puhan na higpitan ang border restriction kang nasyon para sa traveler gikan sa presenting COVID-19 surge sa China. Sigon kay infectious disease expert Dr. Ron Jen Solante, nagkapera sa mga dahilan kung nata sa giraray na nagitaas ang kaso kan COVID sa China, iyo ang dai pagpapabakuna kan mga gurang o elderly population kan primary series as in booster shots. Pero tinabanin doon kan eksperto na kadaklan sa mga nagkakaulakit na subvariant kan Omicron ang nairehistro sa China na nadetect naman sa Pilipinas arog kan BA.5, BQ.1 as in XBB. Kaya sa giraray nagpagiramnon sa Solante sa publiko na maging maingat as in magsunod sa health protocols para maiwasan ang makaulakit ang nasabing helang. Iba pa niya to, mga tugang na mga bareta, pigvito po ni Presidente Marcos ang nagkapirang provisyon na nagkapalaman sa budget para sa masunod na taon 2023. Kay bahandigdi ang special provision number 1, use of income na sigon sa Presidente, parte kan revenue and financing sources of the fiscal year 2023 National Expenditure Program na inot ng isinumiter sa Kongreso. Sigon sa Presidente, bako otorisado ang National Labor Relations o NLRC na gamiton ang income kay ni base sa existidong lay. Ang sarupang na ibito iyo ang DepEd Education Office of the Secretary Special Provision number 4 Revolving Fund of DepEd TV na sigon sa Presidente, bako man otorisado ang kan ahensya na magkaigwan ng revolving fund para sa nasabing aspeto. Dahil man nakalusot ang Special Provision number 4 para sa branding campaign program kan Department of Tourism na nang pinagtalaan na limitahan ang function kan executive branch para ipautob ang Republic Act 9593 o ang Tourism Act of 2029 o kaya 2009. Paliwanag kang Presidente na base sa nakapalaman sa Republic Act number 9593, party kan mandato kan DOT ang magplano, maglatag din programa asin magserbing implementing and regulatory government agency sa promosyon kan turismo sa industriya. Ang mga naibitong probisyon ginibo bago pa man napirmahan
ang 2023 national budget kan uminaging Disyembre o kan uminaging Biyernes, Disyembre 16. Dain na puminalag ang oposisyon sa Senado sa mga provision kan 5.268 trillion 2023 national budget na pinag-veto ni Presidente Bongbong Marcos. Sigon kay Senate Minority Leader Coco Pimentel na valid points man ang piglatag kan Presidente sa iyang veto message kaibahan sa mga navuito kan Presidente. Yuan sa taon 2023, ang budget kan Special Promotion Number 1 may kinaraman sa paggamit in income kan Department of Education, Office of the Secretary Special Provision Number 4, Revolving Fund of DepEd TV as in a Special Provision Number 4 para sa branding campaign program kan DOT. Sa ibong kay ni, hinirit ni Pimentel na lugod na mag-reflect o mahiling sa budget ang pagprioridad partikular ng sektor kang edukasyon. Ayang pigmamanan dato kan sa iyang konstitusyon. Bukan sa tuyang konstitusyon. Dagdag pa ni Pimentel na maski may mga provisyon na ibinasura ang Presidente, importanteng mabantayan nin marhay kan Kongreso kung paano ipapautob asin gagastoson ang national budget. Pinapag-ingat mga tugang kan Bureau of Customs o BOC ang publiko sa nauso na ngunyan na love scam. Sinabi ni BOC spokesman Arnaldo De La Torre Jr. na ang love scam sarong modus kan mga pasaway kunhain. Pega amigo ang sendang target na individual sagod sa mahulog ang buot kay ni asin maging dayupot na sindang mag-amigo o magkarelasyon sa kagamiton ang pagkakataon na ini kan scammer para sa ginsagin na magpadala din mamahalo na bagay na kaipuhan ko anon sa port pero mahaganin kwarta para pambayad sa customs para dai mailuwas. Pigigibo ini kan scammer sa pagikan pag-text o pagpadala nin email sa target kaning individual o consignee asin sa sabihon na ipapadala ang kwarta para sa sarong personal bank account. Sinabi ni De La Torre na nagagamit nin peking social media account ang suspitsado dahil ang digdi pinatanidan ni De La Torre ang publiko na dai tulos maniwala sa siring na klase nin modus na lakop ngunyan na panahonin Pasko asin bagong taon. Bareta sa lado nasyonal sa luwas kan Pilipinas, makalipas lang kaini alas 6:47 na po nin morning. An oras hatod sa Indukang Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Mabibili na sa inyong mga suking tindahan. Sharmila Printing Press and Advertising for fast and affordable printing. Choose Sharmila Printing Press and Advertising, offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochure, business card, magazine, folio, invitation, newsletter, letterheads, and more. Sharmila specializes in sublimation products, signages, tarpaulin, sticker, panaflex, smog, t-shirts, cincha boards, pull-up banners, and more. Sharmila Printing Press and Advertising Main Office, Barangay 42, Rawis, Legazpi City, near Barangay Hall, and their new branch located at Barangay 24, Rizal Street, Legazpi City, beside Prieto Cargo Forwarders and in front of Insular Life. For inquiries, call or text 0917-523-5819 or 0917-772-5058. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot ki maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. Lawom ko no niya nakapaskuhan, mapuno kita ki kaugmahan asin pag-asa na maabot ang biyaya sa paagi kang pagrumdom sa satuyang padabang umboy na si Jesucristo. Nagtaong liwanag sa tuyang pagtubod na maabot ang kaginhawaan asin kasaganahan sa satuyang mga buhay. Agad ko po sana rumdumunta ang satuyang mga katugangan na kulang sa buhay. Asin may rasantaman ka mga
mga biyaya ng situyang natanggap. Ini sarong simbolo na kita naguugma asin nagpapasalamat sa pag-abot kan sa tuyang tagapagligtas na si Kristo. Ipadagos ta ang pagpadaba sa tuyang mga tugang nakapos sa buhay para mamatian maninda ang kaugmahan nunya nakapaskuhan. Sa maabot na bagong taon, agad kuma nakitagabos mag-inguwa asin mapuno kipag-asa sa ikamamaray kan sa tuyang mga pamilya. Sa giaray, ini po ang saindong 2nd District Board Member Vince Baltasar nagpapaabot kimaugmang Pasko asin masaganang bagong taon. GB News Express. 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 Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta ngunyan na pag-aaga sa luwas kan Pilipinas. Dinubli po kang India ang pig-deploy nindang soldados na magbantay sa pinagagawa na border ninda kang China. Katakod ini kan nagkukusog na tensyon sa nasabing duwang nasyon. Sigon kay Indian Foreign Minister Jaishankar na day ninda papabayaan na baguhon kang China ni pinapatong na status quo order sa Arunachal Pradesh State. Nagbuon ang kwentro dahil sa pigigibong pananakop kan mga soldados kan China. Ang border may laba na 3,440 kilometros na inapod na Line of Actual Control o LAC. Nag-ofrecer ang Estados Unidos na maghiras nin mga bakuna sa China para mapugulan ang padagos na pagitaas kan kaso nin COVID-19. Maski na ngani malabog na akoon kan China ang tangro gikan sa Estados Unidos dahilan tanduang nasyon pirming magkalaban sa iba-ibang industriya. Sigon sa spokesman kan State Department na si Ned Price, importante na ang gabos na nasyon makasentro sa pagbabakuna sa mga tao asin pag-ibon ng test asin pagbulong sa madaling magagamit para makurtar ang nasabing virus. Dagdag pa ni Price na handa sindang padagos ng suportahan ang mga tao sa bilog na mundo kay bahan ang China asin iba pang suportang pangsalod sa may kinaraman sa COVID-19 virus. Magigiramduman na United States ang pinakadakulang donor nin mga bakuna nin COVID-19 sa bilog na kinaban. Enot kay ni ang China yuman ang lugar kung saan primerong nadiskubre ang COVID-19 tulong taon na nakaagi. Sagkod na binalo ang sarong patakaran kan 0 cases na may kaibahan na maigpit na pag-lockdown sa iba-ibang mga nasyones. Business News. Nagangat mga tugang nin 30.3% ang digital payment transaction sa nasyon para sa retail trade kan 2021. Mas naglangkaw ini kung ikukumparar sa 2.1% kan 2020. Sigon sa Bangko Sentral ng Pilipinas, mas nagdakol ang nagagamit kan e-wallet asin online banking sa pagbakal nin pagbabayad sa serbisyo kan magsikad ang pandemya. Mantang padagos man ang espersos kan BSP na maging digital ang transaksyon asin negosyo sa bilog na nasyon. Gusto man kan ahensya na agihon sa digital transaction ang kabanga kan pagbayad sa pagbakal nin produkto asin serbisyo kan publiko. Nasa linya po ang Pag-asa Legazpi sa kabugtakan kang panahon kay ba si Jaime Bordales. Para po sa update sa kamugtakan ganito sa panahon, yung itong LPA na pigmomonitor sa laog kang Philippine Area of Responsibility kaso bagong alas 3 ng aga na nakaranta ang sentro kaini sa distansyang 215 east-northeast kang hinatuan sa Surigao del Sur. So ano yan po siya?
sa bandang Mindanao, or pagka binasihan ta, so Legazpi, nasa 624 kilometer southeast kang Legazpi City, Albay. Samantalang ining northeast monsoon, kadagos man na nakakaapit aron digdi po sa tuya sa Luzon. Dahil nga ni ining mga weather system na ini, asahan niya to digdi sa Kabikolan, ang pagkakaidwak di mapanganuro na kalangitan, asin kalat-kalat na mga pagkuran, kung minsan may kaibanan niya na pagsikilat, pagdagol-dul. Ang sa tuyang Duros mag-aari sa norte, tagkod sa norte Sirangan, asin ng mga baybayin pang dagat pang Kabikolan, magiging moderato, tagkod sa napakaalon. By the way, igwa po kitang nakataas na gale warning sa kadagatan pang Camarines Norte, asin na Camarines Sur, maging digdi po sa probinsya kang Catanduanes, gustong sabihin, magiging maalon, sagkod sa napakaalon ng satuyang kadagatan dyan na pwedeng umabot 2.8 hanggang 5 meters ang taas ng mga alon, kaya medyo delikado ito, lalong-lalo na sa mga naggamit isaradit ng nasasakyang pandagat. Ang agwat ng temperatura na linalauman niya to sa gilid na Kabikolan, mapuon yan 24 hanggang 30 grados centigrado. Ang satuyang sunrise 6:03 a.m. asin ang satuyang sunset 5:24 p.m. Kaya lamang po ang update para sa kamugtakan gan sa tuyang panahon. Halit po digdi sa Pag-asa DOS Legazpi. Ako po si Jaime Morales, Manghay na Aga. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya Kanbanwaan kontra COVID. GB kontra COVID. GB kontra COVID. Nasa linya mga tugang si News Manager Mar de la Cruz sa Detalye. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Kumplitoon ang siyam na misa kan simbang gabi, tanganing mautoban wish mo base sa mga pagtubod kang kadaklan. Alagad, sigon sa Department of Health, mas maray na siguraduhon, naligtas ang pagkumpleto kan simbang gabi sa tabang kang bakuna sin booster sa tao kanday matapos-tapos sa pag-ulakit kang COVID-19 virus. Sigon sa DOH, magduman sa pinakaraning vaccination site sa tabang ka mga LGU sa indang lugar para ligtas sa sin matuninong na simbang gabi. Itinagdag pa ka na hensya na dahil sa boosters, Paskong Pilipino, mas Pinas lakas. Sa rong pagiramdom kan DCGB, DOH at ang WHO Philippines para sa ligtas sa pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang bayaran. Mga tugang iyan po detalyes kan mga darakulang bareta ngunyan aldaw digdi po sa DCGB. Sinurat po ni News Manager Mar de la Cruz, News Director Edwin Peralta, Francia May Boras, asin po kay ba ang report kan Megaforce Patrol hali po dyan sa luwan. Ini ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. News Express. GB News Express. In Albay Power and Energy Corporation, applying for a new electricity connection is easy as ABC. All you have to do is apply, build, and connect. Apply. You can do this by checking our company website www.apec.net.ph. Just click Services and the download forms. Fill out the forms and prepare the requirements listed. Once it's complete, submit the documents to the nearest APEC office. Build. Have a registered electrical practitioner to build the service entrance and house wiring design of the place you're applying to. Connect. As soon as everything is ready, we will conduct a site inspection and check the load and safety of your electrical wiring design as well as the technical standard of your residence or building. After this, you're almost done. The last thing you'll have to do is pay the required bill deposit computed by the account officer based on the result of the inspection report. Once paid, we will process your installation of your meter. That's it. It's as easy as ABC. For more information, visit APEC official website www.apec.net.ph or message us on Facebook. Subukan na ang mga bagong pamurga. BMEG Integra Worm X. Isang tableta lang. Bilis tanggal ang bulate sa loob ng 2 hanggang 3 oras. BMEG Integra Worm X Max. Ang 3-in-1 dewormer na kayang patayin ng roundworms, tapeworms, at external parasites. BMEG Integra Worm X at BMEG Integra Worm X Max. Gamit ng Team BMEG Integra Power Max. Kakampi mo sa panalo. Piperazine plus niclosamide is the generic name of Worm X, and Bendazole plus Praziquantel plus Ivermectin is the generic name of Worm X Max. Must be prescribed by a veterinarian. BMEG Integra Worm X and Worm X Max. Now available sa mga suking tindahan.
from the management and staff of PBN Broadcasting Network Incorporated, DCGB 729 kHz, wishing you all a Merry Christmas and a Happy New Year! Sige, mga tugang, balik po kita digdi sa programa sa DCGB. Okay, o di, paano kayo ni? Alas 7 na pala, pagkaskaso ng oras, ano? Mapara na muna kita, mga tugang taod-taod. Babalikan ta po ang mga istorya sa tuya, mga tugang na palibot. Ano ta? Nag-iingal ka. Nagbaba kaya ko ta. Nag-share akong madali. Ano? Araw kayo ni, naobserbaran ko kaya sa palibot, uy, kadakol ka na aksidente ngunyan, nimbulto ang motor. Kasi bago ba report si Joshua, kansarungal daw, wala kaswapon, sunod-sunod sa nagkaragihan ko, nasa motor, kabanggaan mga tugang sa auto. Ay, ingat-ingat po kita ha. Taod-taod, babalikan ta mga tugangan mga istorya tungkol dyan sa punkan Martes. Matrafiko na sa nagkapirang partikan Legazpi. Di ko masabutan kung mautuhon. Naguruli sa mga tao, nagluwas kita para mag-shopping, magbakal mga tugang ki mga pangregalo. Hindi makortaho na di. Washington Drive kasuhapon, halabaon sa traffic. Hanggang na dyan sa may Albay Central. There's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. Alright, mga tugang, salamat ko sa ng pagantabay. Mabalik po ako alas 7:30 sa programa nga na po sa DCGB. Goodbye! Mabuhay! GB as all. God bless us all. Ang gusto kong makamatch itong sweet. Pero hot! Di mag-Mac Spaghetti at Mac Cafe Premium Roast Coffee ka. Pwede man medyo cheesy and cool. Mag-cheesy burger McDo asing Coke McFloat ka na sana. Hanapon ang sa indong angay na match na bagong McSavers Mix and Match. Magpili din sa wrong main, dagdagan ang match din sa wrong side. Miski anong snack combo, 75 pesos sana. Nagbabago ang presyo. Dakulan combos na magugustuhan sa McSavers Mix and Match. Visit your nearest McDonald's store today. Ubo? Plemix! Hika? Plemix! Plema? Ilabas yan! Plemix Forte Lagundi Capsule and Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Plemix! Basta lagundi, Plemix! Vitix Segundo L is the generic name of Plemix Forte. If symptoms persist,